Но лично мы никакой агрессии сюда не вкладывали. Как-то само так вышло. Ангарт. Спасибо.